Watukufu wanzani wa hele daho la Tropique FM, la station du soleil ntosa na salamu dozanyu zi rehma za Mwenyezi Mungu nazimendeleeni siumwa bianika ko zijo huja zijo ka asirini ko zijo tsatsa ya sojo ka dhahir ze mikro za Tropique FM ngazi pepea hunu hotel Ritage Moroni asihazi hauhusi shiwari hauhadile lazimuri mikeni ze haki za kibinadamu usikole wenu ngasina mpango mahsusi ikao mpango unu si utaratibisha ndamina mwanama ikao porte parole wa hema opoza wa Komor ancien directeur razida cadre miongoni mwa cadre huwa na wa Komori ikao usikole wenu sikusudi hahumpara ikao rijeri wone se bandi ya makalma ikao si hansi taliki ngasina mifumo mili onda miraru tioni saukaya ha makalma ikao hayatekeleza haruma échelle libre de Comore mkini ukaya hajo hanza wanu wajewende haruma voti za hema depute zenongo izo mimi sitamani tizamba haruma zerezo kaya tijo jivi wange usiku hondana daminae rija rikanti timuzisa ngasina pointe zilo wananyasi wa siti ku ya habari za Comore ngari mtosaoni na mbushirani mjoko heya mwaheya banu mpartage ce point desi Kozi mtukufu mananyasi razida porte parole wa hema opoza rasalamu wa Komori wa wishie gernji armaze madam timbi za mpango wa hatu hadani monsieur le maire de tushukuru ya Mwenyezi Mungu bora hansina mo rilio banu jala kamnga swanono insha Allah taala ushurie heri wa Komori ni masila monsi pene banu kaundo alio inenge fursa yenu naambia assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كوزي جو جازي جو كاسيريني كوزي جو تاتا يا سوجو كظاهر زمي كروزا تروبيك FM غازي بيبي يا هوتيل ريتاج اسيازي au husi shiwari au hadile lazima rimekeni za haki za kibinadamu ni mjundao magarini kanyu urenga mpango wa hatu ni mjundao harumaze hazi mliobonze nobondani yemada ya tsengeza ndeinu na ipresente ngabo e divers ikaongarjo fanya wana divers hamade zajiri jana hiyo pari wa Komor wajitamka waonesa ukaya dizo kwa jakanza fakhamat rais colonel Azali Athman ya swadi ye ejuma zikiri garjo muzisa ama emadai timbi ya council wananyasi wafikirije kulemewa ne mbana swala la handa kuparwa harume daula ala labili uhisatama ya nembana gernjenjarmo mnofu wa shari hamsibanu na des votes za ma député zanzo zijezirewa 200 donc on a ruchezi rasitanganya ba adani ngamjenda haujibu monsieur le maire nambio kana mru mbana na hena mru mbana kaja problem wana bwana yokeki naam wajanlia wetinje shaumru njua orango hale kwa mjorenge fursa niambi ondajikaza ukaudi madwaye wa ima journalist wemru andi sofanya hazar mera radio libre ya handani ya Komor Bandia Radio Komor de Tropique FM sibuzi na bunga we journalist ngabo andu kwa kati ambe senti jua kwa ujua radio fana na hindini fetizo mjumao non donc abenga je subutira mbekana qui fait partie des doyens wakati yo ngozi jondondo ya ukana ngozi jokabo ngami hodise ngami harmaze bwana mitimdo ulemi wani bwana wala mitimdo wa utsokaribiswa banda mija unikubali nende na minga kale bandala katina heri no wench zindami katina heri no wench awenge ngamwambio kana njalemu wane bwana bimdu wa bwana alela pili wauzisa kaikmangu nyonchema parwa arumezi yezi au kuja parwa nafikiri kama iluna renso Komori mbafiki shati paroza mba harma mission ya ukati kurubilwa ni ambassade ya Faransa yura kajakana na investiture bakomano ambassade ula paroza ba bano
Zamba harma chaîne libre ze réseau tunesabukana wankurubia wakanza unesukana yorta harahama kura jabe eletri la yambari reconnaissance ya ze voti za sumani ukawajohanza ritsanganye wafanye gouvernement d'union nationale nwa jotsa wandu wararu minhum wa opposition wandu harme gouvernement si onesa banu msure jedingoni tunesabukana bonga mjitrompeo mwana jamu mitsimdo hunda decreation mtsomba mguni hunda nabarindi daboka eti mwana jamu za kwede timdu ko respecto binajamu timdu ko respecter e ubinajamu washiko wa miadi donc abugenja joyomba kama rasingania wa hunda decret ahe jajo yomba ni hunda ya bidili mwambie nukana pour moi gouvernement d'union nationale yabo c'est comme si kubali ya sumani gadura fanya hazi ngarjo fanya sina emezimidi au maha yaritowe abetsa ukarnoka na zambara mwa komo toutefois sous réserve et kakabati shwa katindio et ka gouvernement de transition rendora kane muja rende haruma mtari shofoti za kweli yabo ngami pardon ngamjo kuja et kakabati shwa ya mrungu wajina yodeze kontona wanikazo osikuyo ya ambassade naambia ya ambassade ya Faransa alafu naambia kan tujua ndo jina orohabo ti unanema candidat tipia tizamba ngabo wajibiwa ngabo kuzamba bishanga bora jiprononce kataoa watarishi donc upande zae upande unu kozi bana razida ambassade haruma hau ndaye volontaire ya kangono atangabo andru wahezi no mibiti mboto kubalija haruma ya jataye abo yitibure ndajo kanti dosa masuala mandi kabanu huruma bonelewa banunga bonugo kumkosa suala nugo kumdutsu henda hajibu banutu kati jinteresse ndusa deta ya mandi yo ekanga monzonende ekanga monzonende abomdutsa hani chuwe ya hurumando enga mjoka una nongo indize condition chambi d'apti samba non kaiti question ya kandiba no mandao donc abo pandu yisela wa kovu inga mamboka ya nsita yari ntiwa hwenda ngamjondo huzi seba nya hurumando bitana abukatsulunga na nezendongo naam ngela dimwike nga mambo oui gesela nuzi seka ya hurumando eban garchko wasuli ndi action joko hunda eban muja ndi garantie ndi unika cha déjà pour moi non question si rejette complètement non. Donc détermine de njaju tsana idunga oui ngabatandwa karibu nao wa haja na hitika dunzima kaduzinji wanijilia wanaelewa wanzani wangu wanjilia wakuwa karibu nao kubali roho haruma ya opposition wende bangare yezi mfanye gouvernement ya non kijaka jakatyomba njerma gouvernement ewa unjie fanya sida mina hao haona be post njoka hanza yokwati mndu ya tsuru miwami shamimi yawo tsido bahanu liyo ninja porotsa handunge naam narendele donc abenge upande huo afiki kama sati ujibu kabati batabuka impossible ebale ya kalararu hindi kalararu ulemewa ewa ulemane bwana yesa wanezana sana jibu uyisatama non tant que ngari sinamuo mukadu isatoma wandongoza mnyezi manaka bati mbujozi lo gaiboni donc abo isatoma non shauka hamba ukana ambese gabu mnatoramu oui gama toramu de manar wasudar mazendongozi nonsipi toramu ngoli romba mananga bo wamshinzi wa hompango uno kufuanzani hata si sonsipia bien sûr rema opposant les populations kabatsa tambata buzuko yonse les populations rasima vamana rambao ma opposant donc abona handunge na responsabilité kuya ya l'union harmazen ndongo hizo chayo que tsongeza kabo mbuya décourager non katsina rusa décourager gela de muri maintenir mana ishoranzao haushuna juhuta jani shone shiwa swidi rakaja waswidi ya mtijoko kwa décourager mwanyasi rasida masuala ya tunaendelea ona homoni salukanga sina dakika 20 banu kartutar late wakati mwingi ye population ya Komoro ngwanzo wewe wala umuhana mna jengerjer njie haruma omnofu ye population ya Komoro akari ono bare wa voti bando 14 janvier 2024 zirewa baadhi ya wa Komoro wanda ukae muwa daula havotewa seni yekur watowa baadhi wengi wa Komoro wahimira ngudo le 17 ze voti zila za tono 18 à 19 omjiwa zingaro e daula inu isiwa
population nga mwatsa hondo hindi efoti waloni hindi zambe bano na adamu ishi okay amwambia ndongo nzima ndo ile role ya population rwanga la manifestation ya miliyoni population hiyo jeshi ka unruba hanu ya vira wanaje mpia usonziani ketina mzaze ketina mbaba ketina moto ketina mdungu hazi onrupia uko onziani parce que ngela dimu e revolte la revolution ke fanywa ni mashababi bahi yofanya ni wandu abwenge ikahamba helilo ya umungu ni mweze nungu naonesa ukabanu garsi na dhamana population yo na dhamana parce que population kwa jangaria wanazijana wala kwa jajua population ya sionziani yefoti ngo iriyo non wafuze kumba wafuze ku des circonstances wio non monsieur le maire waziloni ba gaona rongo diwazao bana non banonsu diwaza ngo waziloni bao mashababi wala namna kaundo ya bwaka wakauzilihaniha utidiwaze ya ukana fakri ministre de l'intérieur abalia mapesa kaunjia harmaze quartier hizo yo 2 millions et totalia hazo ngabwandu ma jeune walo hunu wajwa bando ngabata jeune udo numoroni boko afikirika bala ye origine yahe uziwani haudembeni wakati mdutsumjo bandiwa wako prison da toda vaziwa nguo za kijeshi akaubire denoncer wando akafanya ngonti pia kutuzijua hizo voilà donc avec abonyi ma journaliste nganya halatu manangela di mundo vérifier sabunga bondu wari hao ani ngwa saido wano wakutswa saido ka eshatsonga zendongo zino zikupe hao dele jeshi la komando ngo saido wano hao ai bali kwa tsimtuzijua yasumani ngwanzwa nino kwa sumani bien sûr bali yasumani katina mndu mwanzo na mwenzino ebanungo fikiri kesha hatsa sumani ndo sidi maranya voilà watsa sumani dele jeshi yitkanza uzitamto zonisa amado wanda wambao non yokabati mtuzijua ya ukana asumani hakata igozi shamfu nezemvu ya loni zoti de maranya manaka tino nadia mwa komori shange na wandu ambao de jeshi la asumani odu ya ukalire de wakaja voti wa votwanda kabati ba nkomda votewa kabati baba hano mhambio monsieur le maire embabiti tikandu ya kaya waziwa ranzi umalani kaudu wandu waza kabati ba hano asumani ya premier minga mhambio hunu moroni wasana wafanyizo fanya hata kabati ba hano biro nzima wajama premier hunu moroni kabati amhambio monsieur le maire manamitika unjia hunu moroni harmaze biro zonse pia tiparwa saa 12 na dakika 15 sambilwa hunu kule masaseur wa hatu wa opposition pia watola bonze ti débarque au kule yo tola bonze ni majeshi watola bonze ni majeshi watola bonze ni majeshi effectivement katina wasudi yabo ti hundu wanunga maintenir mna hendeni shawa tsatsa wa himi hule mimi tikurubia harmaze biro hizo wala wanabia ruha tabansuru haba effectivement kwa janya grace alhamdulillah kuja kamara kam judwaria zabarini idu kamara nando ukumruko mdamzima nyesi mkuba manudo tsoko za tijwa asubuhi tedi tsala asubuhi tizijizia na kufanya ndongo mbi wudu na mamini ni chanjudwaria mdu manaja mchukua fanya ndongo ende hii ndio jishida nifanyezo hindri watine amri ya Mungu donc mimi nsema makura yansi rabo. Donc sende abo watsambazi watondo akaboti watsambazi wa ni makrimogène no majeshi wa na gendarme wa donc si miabo ata zero si négocier ata zero wahara donc hiyo wahonesa ukana kabati ba hanu jomba ukana na ata ihoranzi ihomba wakaya kwa jeshi do jiplace ma premier ndio pando he peuple donc e peuple uduba na kanzone si ukana angalia bo monsieur le maire banunda belo zeno ngosini ba hanu ko peuple sonziani ngam ambiozo ndo jeshi kashi dufanya mbandongo gamjo uniketare hiwone baweti motomtiti abonga ngabuzi yanshi uyenshi osikuviza baladuri ya trilwa hunu maranya wasonziani ti watoto hata mabwamana wasonziani uone doski ambasadi ya Faransa la wakajawa ensora banje wa destabilize wakaja teze nyihura zila shango shele ukahula utoka mbagiriage watinamba tabutsoka uyonzi ila maranya pia wasonziani wamba non yenshi en 98 ataki Abdul Karim yonja kabano shahu yenshi uyenshi atakambe siwa la tili 2004 au ntujwa 2000 wakati ya sumani ya hiza ye gashi yonga mi Faransa basi yo wandruti pia magomi wakati yo 2004 effectivement 2004 ou
5 Ronana manami shabora bala katilanga mi Cameroon unaelewa. Donc hapo kana kana wakati hiyo maraia wasukuti wasikontiani ila jeshi kashini kwa mbu manaka tujua ngutu kufanya ndongo ende hivi. Donc acte yafanywa juzi Garishilo marhaba wanasijana kaundu wasifanya. Hayo ngo wabisho marhaba. Bien sûr, manajua bisho marhaba ndio komisiyo rejidi. Kabaja kaumu ya. No. Padonga jina. Ya kautsongeza msaja jaula de jeshi la lazima kiesi na mohanyu Idrissa enda proclamer vote za ndrabo. Ulade madhamana ngofikiri ndi. Juzi tika wankete mwana nyasi professeur mzima mngoni mwa wandu akaharuma CCI ya hizo vote. Conseil pédagogie en fudini ya poharuma wa mji mtukufu wa heta. Onisauka ya no babia waziwa Colonel Azali Athmani Alabi ewe joka amba hindi boko wumbu ewe ngujoka amba hindi ewe video hiyo ngambo zandabo njayona ewe watu amba hindi watu amba hindi gamuhambio wishezo Maître Gérard Yahamba yabo yamba za kwelindo duo hau Gérard ba mana Gérard kama commission nationale wishezo Gérard Yahamba wandu akantiba la gamuhambio zondo kawasata munawari informaticien didafa oziwani didafanya se calcul pia ni kemna mpado feola bal hatomu iso inamna kaundu raishia ta Idrissa ka winyore namna kazi ritoza kaundu za haji kanyore jena hazitoa kirasmi justement si to parce que hani kiwa bato wazinu hatoa sababu bandi akauzibanza akauzibara bandi ya wakomori wa lokaribu bandi ya wakomori tena wananyasi za sidam tukufu waonisha uka harizevotizila amuziso harizevotizila bala zirewa safi 8 mois après na resi betani upande wa mbali pourcentage la msaidia jamba avant no banu karjamba kajamba zinongozo nsipia yoti dubana ko ladimo bekayo irewa zihisa sijao ikaongo afanyao ubeja wa hao ngoji prepare ho namna kufanya ubeja izo kweli shabanu ngabondongo bokumana jamu wewe hana mdu mbana naam banu udona zimachiza box kudona babi wakati udona ekanga mu adversaire wa idi ne mbida tulima nyanza menace amone sekami de mwenzanfu hanawe yabo ndo turidi jidu ngana ndisa mimi donc abengeze nongozinu wandwati shangaye parce que effectivement njatwamba ukanabo ya hamba ukabunga tushukuru kwa la dimuri kubali ahudu banda kwa la diva tu sisi rigitan riche haukweli parce que c'est là où existe l'égoïsme Yahwa Komoro watukufu wanza c'est là où existe égoïsme yahe mavomana wa hi opposition je ndio dukanati zamba juzi wanu monsieur le maire la demande duka et niveau ya maarifa ya duka remedia raja égoïsme ingo wari hainde wakada si mavomana opposition rijo ya adversaire wa hatu doso ni matu yezi to bien bine batani ni namna kaundu ya himidiwa namna rengoma pesa jabla ya tsambaza ya sugiza tarsa gloire ma zone rouge wakati lono ba kutu aminize votizare watel no upande wa mbali abo mondo rijar mom no mondo jonjar mom no chama zone ujibu balatu jarme et égoïsme yende na zone honnête uka abora wa sudi 2019 rambangarenda o harmaze vote hini mdatso jwaba ngonza ke candidat na bongo jom ndondore wanenda sina il c'est de l'égoïsme. Il a dit mwandwa kensi wafikiane watu kandida mzima hawo winji wakiwaili wa opposition parce que on doit bango warenga makandida waili pour des raisons stratégiques. Jean doit jouer kumena watano kumena mweja kumena watano bia 2019 ewa ndio monti gonelewa shabo za jazajiri helila kijaka msomo ya risoma sisi madama na opposition abura jana bangarenda au Sénat 2024 morodo ajuru makandida WhatsApp ngao shirika bengo mbeha mzima eli wamba ukazivotiza kazareshe ha ekari tsaha mzima kazajorira mara twishizo njofanya rongo hinzo ekari beha mzima les votizi biri henamna yila zabira hahundu abujwa ke commandant udafanya zenongo komda ndani abunge jo depende et quand ringi wandu amazon ke concret amazon ngozini siluka mai njo paris arma question ilo banu yambe sina tandrongo za kufanya chao njo fana chao maître ishi ya mwambe mana we maître en tant que journaliste mwambio na kabati ba hanu kushafanya jamana minga kibaza arma honetete uhamba kweli wala mdu anza kenti harman rabo ndo anza calculer zin rabo shaina ala ujani yabo mjinda harmeze kweli
Nizo tukalkula tahali. Kula mwana nyuho maopoza? Nonga huyo yi comprimi ni wangu. Wenda wenchi. Wenda wenchi. Fatima nawe. Pia kutshangiria. Engewa obe hamzima? Engerikaribi hamzima winji waidi. En plus itsamru ko yeye ngetayari ajisakrifie bahe wandua mdunge. Shangalia. Maître Mahmoud nda hundu. Ze vote 2019. Yebo ya hundra yeye hafanya. Ya ushida jidedi hakia. Washomoni wafanya. Washida mjeli hakia. Wawashidi wafanya. Washida jeli hakia. Wangazija wafanya. Washida jeli hakia. Wamwali wafanya. Washida jeli hakia. Wanzuani wafanya. Washida jeli hakia. Paske mdu andisa rangwe manaje mwani. Donc abenge yinu ndongo ko gari juwao kaba ngarsar mandongo ko ngando da tsaha botsipa kadu tsarangalaka uyambe sewe yeujisa mbese ngena ndongo fulani no il faut avoir un guerrier yendi engagé harma guerrier ndongo no ama intervention ufanya ozen susino harma mifumo inu kutswa fikie opoza wananyoma opozani ngono kanga bonabo jamba tswa fikie lewaze ndongo ono ani estimation ifanyao strategie yoham kiyoa banu non gono na namna kaundo haba surtout sukanso na garmankiyo stratégie na esprit non stratégie bali confiance bali stratégie bali confiance bali garmankiyo stratégie wandu kaundo rawabeha si je le donne confiance ya kwa wandu za kweli chauti magerie zabali mtukubali kamshindwa kachaporo shindwa rihibiwa Kari japaro shindwa rihibiwa yode mana badoze difficulté nangu 2019 fataje honde bana 2019 harenge wazo ne majeshi 2024 harenge wazo ne majeshi kabati sikuzima ramba ukana rishindwa rajomba kali kudani watukufu wanzani mduga we matangazo ya Heda la Tropic FM nyuma ya banu tosa na salamu doza hanyu ze rehema za Mwenyezi Mungu nazi mwendeleni si humwambiani hukaya nge nyao ko zijo huja zijo kasirini kuzijo tsatsaya studio kadhahir ze mikro za Tropic FM gazi pepe ya hunu hotel Ritaji ya Moroni osoni mamtukufu porto parole bana Razida asihazi hauhusi shiwari ya uhadile lazima rimikeni ze haki za kibinadamu kwezi mwananyasi Razida ngari njao harumo mnufu wari hansibanu holi hode za hamba wakomodu wa jo unanua nizo wewe ambabano haba ha wanungo jo hujua imahaleka uduwa faliki wenda harume siyasa eka utawediwa wajua uduwa komori batima nao eka kujatawa saminga aminuka uzamba andoka lewe inu ngawe na wana mwana nyu ikao harume tereinu njaka ujua mazenyi dozinu sha tifanya yabonga mina yakinuka gamina personalite ya babusa mchukufu amandawe na wasaya manyasi fundi watu Razida kao parozamba abantu parokatina mina ngasina mwa bana kaya ngosomo ngamrongo ngawe president wa wana zioni nabi ngamrongo haruma zeneti azini shukran juzi ukansiba ngoni sa ukange bidu mwende haruma voti wodo mnufu ndaro mafuti wodo mnufu nazo wa komoro rambuwe we urambuwe nabiyeze voti za parore wa banu rangu 2019 kao wewe kutuzi amini rangu jeshi ukonda jeshi katamba jeshi rangu 2019 wasudi 2024 warengwa ze voti za he parlement za he madepite unabiyeze haki zokore ya shewabo kutukubali rais woi kutukubali ukanguhundo kutukubali yeseni kutukubali yese tigise yitindi ni azejani upia za hantiwa za nukto za utoa voti ngizo nuil watongo urenga wanika Colonel Azali Athman nambie leo uja uswaliti wana nyoma upoza ika wakati ngwaishi yao emisio inu hawe marahia uka na mjerende harumaze voti za ema depute bae kari hundu e parlement jokabo yode joko usa e daula hawile keze daula inu rike majorite inu daibitena bora. OK. C'est bon. Kanal hambiokana shinti shamasha torabu. Mimiti musicien wa torabu. Mimi politicien. Na jiangaje haruma politique. Abo haina acte njokanza nifanya ngela demike acte politique. Mimiti militaire. Njangaje haruma military ndukana bunduki no wana. Yodi amando. Jeshi ngena bala. Ze bunduki zae.
politicien ngi harma wakati wa politique ni hambie ukana vanendo ngoti lukanga rezaro ndi harma vote za election législative ezenongo ziliyo banu garsina mnomba sumani ya rengensinu ya ifanyawe izo ya nzao haude muwa he daula wewe ngoto hamba sipaka udonde jeziza sipaka udonde jeziza karadhi wewe udohambe kangorongo udohambe namna wanzo hambe mimi kanga mrongo na bina namna kaula nanzo nambe nsina hunjia horo o hanyanyao nuhambe kana betifa hamati shawo asumani sina hunjia sasa rais wa daula no ishia mwanzano wangu mataka kuja shida nize no hizo sazisa naam hewa ukubali kange rais non nge rais wa zanfu yo kwa timu kosh de naam c'est le chef de l'état qu'on veut ou non c'est lui en français voilà c'est le chef de l'état mais il n'est pas le président d'accord parce que il manque légitimité il manque légalité la rendre mal suala voilà donc abwenge umhima wa hatulo no banu dukai mruo ya kahamba liensinu et pouvoir mroche haina nzia ya kauladi muribire ngori mtowe ngelati muribire woi ndo ya kanti ya nzia zanfu ndo ya kanti armanzia zanfu monsieur le maire enkado ezinji yekatolo hanamna kwatsi namna mtowa kati zanfu ezanfu de kamri vote maranti babo tsami ndibana baranti sidonjia sidomenya zembo ashala vemundo honesa kale babe honesa kuna unikale maana songa mzielewa abudu bana nzoni waswidi sonesa kazi nzia za utowa mru zozinji abenge mru ya kanti ya zanfu kweli nzie haraka ya uharakifu ondo mtu wa zanfu abasana bakisha ngutola zanfu namna hiyo lazima tartibisha na zinongozo nsipia Ahmed Abdallah ajamana kautoa liswalihi habi hama mercenario jamfanyilia kudeta wa mtoa mimi razija nilio banu inuma 20 nifanya politiki na janga jarma politiki imadhama na hunrabatu wa rumenti inu leo haina mdutumu milie tsamba katina taraku watiyo daona utsamba katina taraku bata yeye wakati arua tudamba katina bahi ani lo bumba la shikomori la mdujone sa ilo katina bahi donc abwenge gamono kazondra abonu wakati lonuo ukega wajobu hamadhama na wazakweli walona mapesa watsahema mercenary waje wa mtowe hezenzia hizo yodi amando yenyangu ndio njema mbi izo ntuzinjia amuraji wemda sahunda ndo kifa haina mnantsipa jojiri ywandu kwa joku kumu haina makaudo za jiri yodi amando nakanda honesi yabili ngilazimu ye population wiyo jamba parti politique et population wiyo wasihonziani massivement ngabajoko za wandu ngabajokiri wa fewandu shangwa jojo tanabahi parce que je dis aonde wanyanya ma dictateur amandae yodi namna Mubarak ya ruharme pouvoir yodi namna Omar el-Bashir ya ruharme pouvoir yodi namna Ben Ali ya ruharme pouvoir wao watolo hanzia mandizo wakada même da Burkina Faso Blaise Compaoré etc. dinamna hiyo donc maranya wasihonziani wa mtowe zanfu rireve au tireve mimi razia ntsona kazi na ngozo kwa koshta mara ya komor kwa tayari manungo mandi zodi zekweli abwenge haina occasion politique jokuja wando lazima ifanye ketu lazima mbaigulie nafasi alafunga mwanzo nikurekebishe mbabi ni towewewu wewewu bana ndo elewa jokiri kwa ndo elewa na ina mna hao ndo kwamba ulemewa no basi baya boyo betizi na baraka ndo fanya mwanzo na gamo be kati lemewa bandu pia wafu e kama mimi sijati lemewa abandu pia wafu parce que kabati mbulu active hanami et to conclusion ara unaelewa donc abwenge amanzon benese ban monsieur le maire yaukana et ensemble gabo article zinji zulu harma et constitution hatu constitution de irende sao ngarianza kartu za shandio andaninga mandisarme article 35 yo page 13 yodi yaone sahena mna wanajamu lazima wajihensi shi parti politique arme constitution ya colonel Azal Athmani
harme constitution ya Soumani ya ibe hazanvu 2018 ya wakubaliwa ni 7% ya population ya Komoro. Je dis bien 7%. Tu es obligé oui kubali. Banu rekaranza rekakarjanza yede irirumao. Rekarimanza rekakartumanza yede urirumo. Bokwende urisinye hai badi aboshkomora busahamba. Naam. Yoti pakar su rejeza kanda ya kubali. Chamichura bakaya ngezanvu kati sharia. Naam narendele mtukufu. Goneleo. Donc abwenge y article 35 qui gonese hinam na parti politique à la 2015. Ngabo loi organique za voté wa à l'Assemblée, tu dois katwa Soumani, dans wakatwa ikili. Yakawonesa parti politique et ula kubaliwa ne sharia shakomo. Ye haja ha promulgue ze loi hizo. Gazingizo yao. Donc wakati wa chaka ya promulgue wajiri swama ha kartuzi considéré wakati lono unu harmaze parti parce que ya assemblée ikanti hanamna tseno iniliwa abasanya ya couleur nzima. Yabo karijari buli ya ze vote les élections législatives 2025. Kabati wandu waji présenter hadina la parti. Kabati wandu waji présenter ma comme des candidats libres. Gebe chajo da constituer un parti après. Yabo kabati ikaribuli ya suranzima do ya henda yabo kabati mtuko kana ruhusa ya urongo wa harmenti parce que kabati parti politique ijo kubaliwa harmenti. Katina assemblée haemlo na mahamitano nasidanga bwana damu badiabo ngo jidepasse ya kusweli wazona mbao kustahamili waele wazona hambi yao baba ngo neshezo ngo neshezo nai maana kutswera mbua izo nambao zida kaza atu kazoneza shaba badi uzikule ndawe bana uzikule ndawe parce que abaka unusema ala tiruati ishia narendele donc abwenga aboka bana uka article 35 yaboka bati mtuka na ruhusa ya urongo wa parce que kabati parti politique ketina jua ketina IPDC ketina FD ketina CRTJindini wajoka abo de CRCDAI le kungumanyo la urotsa ikomori wa udondo luna amri ya urongo wa honde ndo amdo tu présenter ya ujoka na zenongozo nsipia abo yopande wo kwa sawatisa rije harmé et article 65 ya constitution harmé article 65 Afrika walangi page 21 ya constitution yonga bawindi ye organe institutionnel walona ruhusa walona koya dito haruma ye gouvernement c'est l'assemblée walona contrôle ya action gouvernementale c'est l'assemblée et quand on est assemblée à Kantima nous 2020 à nos jours yo assemblée à tayoti assemblée yo endroit oui kwa japaro kwamba ngwasukutua corriger action soka uyonzi bala hatomu isomjone ce exemple yakana engebala waka assemblée za kweli imana mshwa henda fanya mahamira robonze kaja tukane poste directeur général wa hydrocarbures ewa kaja tukanyo sur les sharia hao sur les sharia pour l'assemblée et gina y droit l'article 65 où doit le contrôler l'action gouvernementale on doit tout na batabu sur combien on demande à tout à du oblige à tout j'aime hantia pour ma million ya tout hendarme mwana mshwa donc abwenge uja wa rirenge assemblée monocolore hamandio ikaye ngabwe intervention ya la demi-fanywa chaque année ni président de la République à l'assemblée il y a défendu au mkonti wa zima wa unité nationale gona haifanya kado nzima parce que une assemblée bombo une assemblée za kweli assemblée bombo donc abo ekarjari hansi ya hatu ribuli haidi hilo ya assemblée kanti bombo wandua oui abo kartu saidi ya hatu ewenga wesiri abo tsaminga mjo ukalijeshi kana rudi lizube badi abo tsami aboranja wasi no ziaranti bamo amavance godoja wasi baba nenda waba saini joka kana karibu no wasilu banu hele jeshi abona rebele oui de maintenant dans les cas non donc ngabo article 113 yonesa hindi article 113 yamba ukana Afrika la page 31 harme constitution et article 113 yamba ukana ye l'on a droit il y a demande révision constitutionnelle zodubana kala na bon zonu hele zodosino yele wendondo et l'on a droit il y a demande révision constitutionnelle de un tiers ya assemblée kadamba un tiers ramba uma député mengomira na wararo
ye intérieur wa madepute kumena mweja waongo na droit ya demander bafanyiwa indishamba wa révision constitutionnelle basi ekarira tsingio monocolore yabwe intérieur ngujo ihunda wajo demander révision constitutionnelle bo monsieur le maire Sénat registre mission carton d'angura suivi yabo uje uyambie kani tsu ambiazo uje responsabilité politique je kokani adi osorudi warengete namna wahamba yabura monsieur le maire kuna tsondo jo hunda faije zoramba bangara tsondo wa ile zoramba ubanu sibiri fumula jeshi tsona tamana lo jeshi la Somalia wetsanga mtu subiri babura njaja bwana kama tudoro vote bano non edi bana kungatsa uri calculer tu arasula ba tsamweze vote lo shidani usegi welewe etafauti baina hizo vote zila na zinu razigabe watu ko surveillemba ai bodo ko zigara surveillance ojo surveiller dami na we mijinia so habajuzi bome kalia usimenye deba no kwa turangalia wenjije kama usimenye deba basa ino kwa kumori mwanasa no karja wanasa kumwaba kanga monsieur le maire mara ziara ndongowe mwene ces articles pia ngeujo ambejo kanza uzisi banja haraza question tuka uyonzi unisa suala ngamblone c'est le pourquoi il faut on essayer de déraciner ces rongozini donc abenge ngujo demander ma député kumena mwejawa wambega ranzo révision constitutionnelle basar me révision constitutionnelle yobe monsieur le maire mongoni mweze ndongozanju wajiwaziti ya usoni ho ngela dimuo ye rais wa hejaula ya do votewa ne ma député yo mongoni mweze ndongozanju ye rais wa hejaula ya do votewa ne ma député halafu révision constitutionnelle ifanyishia ye président ngujo parlement référendum jinam nakana ngujo jamba kana ma député na ndo voter révision yo hawai harai basi ekaye e 3/4 e karamba 3/4 harma ma député mengo miraru na wararo yabongela di ma député mengo ishirini na wane virgule winda bonara de ma député ishirini na watano e kama député ishirini na watano wakubali révision constitutionnelle hiyo yabo esharia shakomori ngajo katsukana raia yekavoti presidia yekovoti presidia de ensemble jia weleweze evolution zile danger kuido banu basi ensemble jo kati 2025 yabo do jo ko voti président 2029 parce que assemblée ndiyo wiyo alafu sisi bête que nous sommes ngari abandonné ye chanyo ribule ma député wahe wakiabo mugomera na wararo wahe confiance ka wode wa wamba ba voti onwede wazamba badi wewe bukutsore jerma swala tima kubuli ranzi babongo menyo deba si ya kutishiriza zone shede yao baka mzijuo amjanu wasudi shize yao subiri bagara tondwa ile weze ngozi donc abwenge esayo 2029 kabona ukaturnante kujoja renge manahe ula stagiaire leo président stagiaire ai quoi ola président stagiaire armazitendo SG hiyo de harma kirdas charme zitendo président stagiaire kamzango nono ya jiambe 2023 et assemblée hiyo yo monocolore gwajo mwakili ke président dai abozisa shushisharia ya bonzwani bai kwana koka kabana ukamru swambi ai yonga tayindi ukwe mna tarisha ye plan Machiavelli ya hengiyo abwenge sisi bamwambie mwanaudo banazoni fumula ka 2019 kama ani yezinga jogenda nzwani kaina wenda bahanu walu inna lillahi kaina unarpene shari shanga mwambiwa wanyasi wanzuani wanzu akegwa harmoya embaye ya sumani rasibangara liwao justement na waishie na wajimda jani ke contraire ya zambi para mru wa hao telefanye debe banu ishie kajo sukuti yaje parce que j'ai des raisonnements bien gaminizo quand je déballe contraire nane ces raisonnements zamba ubanizo quand je déballe contraire kama hakume ijao ngejonda nzwane mahakume ijao ende mwana kana wasu bokongo tofanya révision constitutionnelle angani he kora zinde bazinu utokati ulala ufikiri hauzinu monsieur le maire uzishia zizamba wakati raba carton d'armée référent armée assise zikauzamba kana émanation d'armée assise woyi katsudu mania ndo afanye assise namna kaundo ya tracé wa ndio ngao shirika la majoro vote hapa hino zamba ngao shirika wakati wa majoro vote za kweli
basi amanzo nhambi na mshangayo ndio urenge decision ababa sainu ngaro sura mo banu anzo tsore tariri voilà naam kama hunesukana election législative yohule na election ya gouverneur ya to député ndia hunda mwanzo ndio sheleze kaudwa za député wanyu moroni do tsovumbua do moins mvumbue Muhammad Hamada ishia kajatolo kajatolo maranzi député wa radhi kajambilo atolo saranzi babutsame erazi wa hondro hindi no watimu erazi wa hondro hindi radhi yo yunganya bazima ne parti serse wendi wakubali wakoruma wa heserse yabongonzo afanya mwanzo nhambie ukaya yabuyeti sawa parce que ngi Muhammad Hamada kahende hajukaka Hamade moroni sudi ngi Muhammad Hamada kahatse candidature ya hebala abangi yo banunge vote wao basi abu kajajo kaka kandida kajuka kaka depuis kajajo kaka delege basi akawambia mndu alobati madao nao le wontswa basisi ngamuhambio zondo ndimana kanza rwasula mazendo ngose election législative uti compare yo et gestio tikafikiri kama mbokana lewe député wakiki wadzahani eze voti za rejezwa kadokume hatolwa hanikemro ahe nukaja shida wa mreje wa mtoa ngeyabo iwe moroni swidi ngeyabo ngona mana hindi kwa tina maana kwa tina majorité voilà edi mana zona mbekana bongela timuo abongona ngara basandisonelewa ya uka abasa inu kwa majorité ze voti wambazi rengwa na uwa ba ukabwa vote wanu wa Komoro yemiji yewe badi bana botsana wanzo nhambiye banu justement wewe ngo zingaro galia bano journaliste c'est ça munuzi c'est bana mara ni mara yango uzisao yabo yo tsuzi sabo yo position utirenge position non ishi ambusaje ba tibeshe banu wewe journaliste wa action ngofanya no usaidio ndo ndar mavote gamando nhambiye ukana amini maranzi hawaba uzi amini badi monsieur le maire ngo gomenyo de baino ishezo nhambiya uranzi mwenyewe gamando nhambiye ukana election législative rangu inamna sko déroulé tisawa na election présidentielle tisawa na election za ma gouverneur lewo unambiye bo monsieur le maire we mga janlia wodo kwa ba kapesila hambu unambe namna buruhani ya joji présenter waiche en tant que candidat wa opposition ya tusubita mbego na mavote wanu haba monsieur le maire kuzia rangu na mzenda tuzisa chaudo simenyo narendele wewe do simenyo tsinjo hanyanya naam ni bule ni utimizi zira zabandra tusubutia henda ai Buruhani Hamidi amazo nambiye inamna Buruhani Hamidi ya joji présenter harma élection législative harme hambu ya joka kubali ba chez Irissa ye président de l'Assemblée ay président wa ye kuru sen élection législative kabati bafu savidi za masiku wanratso jua ya sayhunda kabati bafu la Comore harma élection législative wanratso jua kamdu fulani ya sayhunda avwa famu labda aboti meri wewe shika wewe metu tifumeza juzi tifumeza badibane tofauti mtihani wewe ndo anzo mtihani mwanzao hama nisikuna swa mtoka wote profonywa ndo kama hizo jambe seba la sikula ka uhada ya msaidie mwanzo hada onde uhada suba ni tena mwanzo jeuri menyele watu ishezo no hambi yao maranzi wewe kutuona basi kama mwe daula nguvotewa no Komoro maranzi wengo ambo vuguvotewa wote ja saurenge position sheka ngofanya zonda bukaja poro votewa kezabaru sagazi kaja paru ngasibanga kezabaru sarbiwa bana zonu hambi kana kataka dokume ataka dokume mrudozi ba iti problem shaukari la lomo hatu rike harma ondwa politiki la lomo hatu ze danger na zamba bano dingoni hula na kanza uzielewe rike mashahidi zuru jezi jili jedwa mangarta solution ngodo jawrambi eka c'est trop tard abwenge amanzonu hambi ukana élection législative subiri abasando timiza mwepo na kanzi amtomba ekakuja njuhanya nyata ita kanzi mayonji basa amanzonu hambi kaburu hani hamidi enda harma élection législative kabati mdu koshida mbibiye les élections zahe harma hambu sabiri za masiunga mjore mesambe dahu mjoba ndukanza mwire ekaleo rijari décider mdu peu n'importe masalani exemple tsongo wonesa docteur Ikidilu amaboni fube de haute personnalité enda qui présenter député harma elida vulahi msuone mdu kama ngoja shida mbibiye Ikidilu eze votizo à 20h on va tout fêter
nsuona enamna mruja Nurdin Burhan ya doji présenter député harma leba vulaha zoti biro zinji zanzo se contrôler wa yotsema l'élection présidentielle ou législative donc yono ya tofauti donc etc o egoisme hatu ila dimurizie ubahanu yabo ebanindi gila dimo wandwa parti ya matala ni rambe de jua watsabesi de la majorité aiside lonku garantir kene ma candidat wenji na ito itwana car ça mon objectif ya wenda muyeri to ya sumana rasida wakati watu sa ukaza kifu banu abonge yabo kanzanu kera diba wewe sujet tini ya 3 minutes ikawe upande huo risari hisa wakomori wasangu wao nao position kao ndio wewe warenga ukaujohanza aukayango ngawe na aminifu kanga bajoro vote njema yono tofauti gardo zi surveiller nyezo tilizo no gardo aina mdu kujo surveiller kushia tuzirikana na kandida watanu wakanda surveiller komor kamili wono kikede za hinzwani ababirwane zangazika donc basile o burwani kujo cancer mwehamu ya haheba ya surveiller population population kona ushina na jeshi gardo shinda na nao kujaparosha jeshi la shinda population yabo yo guerre civile asuma na jonza itarment sinu parce que quand on doit hibe burhan ya hibe razija ya hibe abundobi karhila mathalani ya hibe kidilu ya hibe Nurdin Burhani ya hibe on round cipia na mali bafula haina wadugwa juhar mali bafula hao ya wesa yo guerre civile senjia asumani kana ka responsable les ndongo watukufonzani ndongo matangazo donc rambe retido mélange bainu ya kama candidat mengo miraru na wararu na mbrenda surveiller la station du soleil tosana salamu amundi kodaka mbili mananyasi bara monama uisa gawe she wewe ndio umenyo wewe ndio kama makini to sana salamu kaya samahani ukaya bwana mara sidawa gasida wakati ngojema na imenyao dabuka wewe urenge position no bala wewe urenge position wewe en tant que journaliste en tant que journaliste hiyo position non mimi politique c'est tout à fait normal de position mimi c'est tout à fait normal de position kaja porovotewa ngezeba ukubaliwa hapa kama joro vote yopa ndani wakomamo wajo juge hizo hamba batukufanzani unlazimisha bano nione se ukaya hari jana maana mimi njagalia raha ka rais wa dawla fakhamat الرئيس colonel Azali Athman haroha ile swali Juma la Courneuve pale baadhi ya wakomori wambana baadhi ya wakomori wengi wambana la kitakiri oni sakangu anzobiria mo omvao onese kuchibiwa au oneso hindi dakambili arma histoire ni sauka za swala la huwisa dakambili amanzo nambe handani amana mna kaundo za hamba ribeshe maraba brafu kaundi ya onesiana nuana komori wacha sha ekambili na kauro yefikira ngamzambondo batiji hatara jamna mnendo jina bese kairi na besimba ikanugwa ona simba ngenjia ile zinyama wandu wa ikaza pieji ngendo ya njia harma pieji ya ize simba ila wandu one simba ngejao wandu kwa iri hushi arambia tawa wandu ibulia njia harma pieji mtsonza na bepu amazo na besimba mana besenga wandu ajoji mane katamba pu wenda bawo yarenga suma na mdende pu leo simba dongo njie ila zinyama ikaondo afanya piège ya otande esimba ila wandu ono ngendo ya njie harma ila piège nduka iraki yo baringo ishangazo itawe ndibuli ya njie harma piège esala wonezo akaula dimufanya hapo hizo mina kanza na behingi ijoka ijisa monsieur le maire fumba ijoka ijisa ijoka tsongeza hata Macron wanyawe wazishia wazijua manabale za jana kajazijua kwa komori sijiadai manatarmela Courneuve kamili kwa jajueze jiri za kaujiri ukanza bajiri ndo ndio jona kahanza wajukwa fanya taratibu wanongona asumani ndo msiri wa la Courneuve ekasa hende ejoka ujiri zijiri ashawo yo hasara yuti hasara kabajajo kasho leo garzi hawa na nyasa ishia yao tibombeyo ishia zonizo watafikiri suhambia ukana mimi yode haho ide rai ya haho
samba mimi ajuka ikanjema ya mwamba ngude la Courneuve onrati mshangazi hata harudi bana basainu kinauka yondrabu ikahama ajajamba kabal kajaporo previen de la Courneuve bana poro kanzende Marseille wandwa ndini arudi godin afikiri amtarisha kana utsende shingi wandwa kawarua abwajua kakolingo de la Courneuve wandwa mbulia haja la Courneuve wandwa msekulia majwai wamholele yangano hau hapuwa na wema wa Marseille waone hukuma kauladhimu mfenyi ra Hollande re sirkali ya Faransa wajojua maana yote ya mada hunu komori ya baloni majeshi shibina jana eshuri juka ikanjera shabala jana jamba ntsobe shila maraba baba nga bwando kwanza tarajamu nayi gamwa beshilo maraba bwashida tawamtauhara ya rudi badi c'est normal hula kujo rudi maana hula katina le jeshi aloni roho unali deployer balo siku yenda mbeni waondoa raho riho ne zenongo zonsipi ya sijisa engaka ja la Courneuve voilà comme kulia hanjiar mai la piège vile la piège ya isinda e kasa hanjia ondoa fanyezo ondoa tukanza ifanye donc joka ikanjema abenge yo de fikira mbantiti mba fikira ntiti ya hangu na juhamba par rapport ya ndongo hamandezi on titele kiyo babala hamanu kwa dumiza kujapori chanda dumiza ekshendo ashitande piège on doit chidumiza tikyo banu waluye piège donc yede ndongo njohamba shangar shukuri yao ngaru abeshila o marahaba eze ndongo kaundu azifanya bufahardini tsidungize direct badurudini tsidungize direct za hanyu kinamna kaudu makahamba shanga mabioni tena iya juka ikanje made kaka hawasuli hula ingezi joka ujirizi jiri hula yiho si hamada honu wale majeshi shihina jana shekaka habaduani majeshi wenji wao watano waudo wenji wao wazungu kwa jajo subuti wa bengo atireo wavyota hanzia ndo wala rais wa daula kushia Macron badi Macron hari mwambe tengo ni ekawa tsobo mdabala waya msekula mbe ione harmaze kamera ijuka ijisa sayo adabu forma ino adabu fizar fanyar medicine yawa ino adabu ntsajabu le horas dangu jovano un politicien ya rongo ya rengo fungwa verti ya rongo unaelewa yamkubali ngono mwana mshoha twende rongo ya kila rinya bezo tukani ya cha rengo twasi shibani hono yonga mkubali kunga sibiro naye eba nunga mwanzo watu dofanya na eba tusodofanyando ndomba da buritso shida monsieur le maire da buritso shida shingi ngatushida rifanya na irijo fanya nani ingaru shida rifanya Jamed Abdalla na Mohamed Ahmed rijo sifanya watukufu wanza ni on de kanso bandu bambu mukana ja kinsa turida mbihar mensino ata watu sura baka banino aja bufu ezo rifanya ngo rifanya malezi mema ishia mabondongo ntsima ya bosa zisa ya maikari maiga gam joints hatinu monsieur le maire gam renvoyer ndo watsa riwasular midishamba tiji PPTE ila kwa kaka mafoto hunu ila dana kwa me pouvoir ya ikililu ya ukarja ma pays à revenu intermédiaire wala ikililu ara hi célèbre waya jay célèbre do renga toli apawa basi hasa harma 8 ans ya kanti ya harma mahami nani ya salu ya e pays entiatu gamina journalier roha juzi ya FMI basi sanga sarma zone rouge wakati lono c'est-à-dire sari garido malene rien que des dettes 2023-2024 à nos jours il y a 71 milliards 500 millions n'ambaïndo 71 milliards ya bwise je dépasse moi de nos antipi ngutsenda yandete waringwa do pasha vio ya hewa eche ijerengwa ihanti wabo nandi donc wanti wando online angalia jana hariwola delege wa hewa ngazi ja Ibrahim Mzee si mununga ma Jeux Olympiques Faransa ngutir ma foto anka atia karta kandi ariaka president wa Kozik balange harma statue ukakatina dua ya ukana ya ukipe fonctionnement de la scène and one ukatina tamba imani netsinu wanzua yangami wakati watukufu ikao ngamjozi di ursami akarla tabakati minjibano rimwambia nika porte parole wa he maopoza rimuzi sama suala ikao haya venulia wenji wa komori wa dungu garimbushuri aoni khairi na salama na amani wakati wa saya wailalika leo tarehe 20 na mfukari ya juin ngasi wakati kao haini mwana mkomo lazima jitamke muhumwambia nukaya e Tropic FM inuke jadziha manongo itoka ontipia
himiliwe daula reuremwe daula haki ikaze kontra za utsongesa waje warongowe ziwaruhusu waje warongoa wakati wa saa wa ilalika ma salam.